Carrick fáilte an stáisiún is raibh ar chéad cheoltar eile Brian Mostyn. Maithú Brian. Agus tá Brian chun ceol a haint dar chéad amíthar eile as carad dromarúis a gundaí Roscommon Carrick fáilte an stáisiú raibh Ronan Regan. Annuaithe gon ag an Oireachtas a Ronan mar go mbeadh sé an seo bliain ní bhain gur domsa ré agus comortar ceáil freisin agus is Ronan a hain a chum an dá riil a chluisigh sibh ó Brian aniu. Níl me cinnte cin tainneamata ar an chéad ceann ach an dá riil a chluisigh sibh aniu an tainneamata ar cumhaigh Ronan a hain riil an Oireachtas. Maithú Ronan. Gur míle mai go an sin Brian agus Ronan a bhí dosa fair play Dave Burt agus riil an Oireachtas compa ag Ronan cloiste go bhain sin fasta.